Time wngkhana ble. Kokborok Naithok TV channel o subscribe khaidi, like khaidi, bell icon si. Norok vlog o nuknai chwng tabuk final football match thwngnani thang tongo. Chini parani bai, tai Kormoni bai, Uttor Gilatoli, chini para Uttor Gilatoli ni chwng final match thwngna thang tongo. Tamungno saimaya kho, final da jiti phaino, tamungno, teibo player rok kaya kho sini, player rok kagra thon, player rok kaui chwng teisa nailai phinai. Tini ani vlog o kwtal nuknai football, chini Uttor Gilatoli bai Twi Kormo football final thwngna thang tongo chwng. Hwnkhe football player chini oro tai baksa gari bai thangbai kha, hwnkhe chwng tai baksa oro thang tongo. Hwnkhe norok ani channel o kwtal khe subscribe khai rwdi, bell icon sidi, hwnkhe tai subscribe khaina ta pokdi, chwng thangwi tongo final thwngnani bagwi, hwnkhe tamungno saimaya kho, er pore chwng final wngma jaga thang sogwi nai. Mani mato phai sok paikha, hwnkhe tabuk mato thalainai, nongkholai sinai chwng tabuk borok kwbangma jomwi tongkha, tini final nainani bagwi jotono, final nainani bagwi jotono oro borok burung burung tongkha, hwnkhe chwng school mato phai sok paikha, hwnkhe chwng tak nongkhorlainai. Hwnkhe chwng mato phai sok paikha, tabuk o mato no thwngnai final khela. Tini Uttor Gilatoli bai Twi Kormoni. Hwnkhe chwng tak phai sok paikha mato. Hwnkhe yang phai sok paijak chini Uttor Gilatoli ni borok rok. Jotono burung burung khai. Gloves kana kisa nani kana gloves ya. Hwnkhe final khela nailainani bagwi jotono tini oro burung burung jak Mongia kami school mato, Mongia kami school mato norok nukha na, borok kwbangma wng tongkha oro. Jotono oro wngkha nainani bagwi. Hwnkhe norok nai naidi tini final khela. Uttor Gilatoli bai Twi Kormoni. Hwnkhe ayang o EM songrok achukjak. Thanai yang bwskang digi aste aste. Tini oro Mongia kami Tipra Motha bai songchajak. Tini football final match wngnai. O football final match o batainai wngkha Gilatoli versus Gokul Nagar. O final match no phai naiphaina bagwi amchaini okra chakra tei hani twiphang chini bubagra boni 43 birth anniversary upolokhe chwng oro football tournament chikonsa songchajakmani. Thamjak jora wngkha khe final result chwng mangla. Phaijak tongo chini Mongia kami sub-zonal ni chairman Mwchang Monoranjan Debbarma. Yamrok khailai tongo, jitinani bagwi, khailainani bagwi, obo chini Uttor Gilatoli ni team. Hwnkhe nailaigena sabo confidence tong, bono kisa kok swng nailaiyano chwng. Phade chini oroni confidence rok bai chwng kok salaiyano. Yagulo EM sir ni loge go joraina bagwi je moncho aswk. Bujare. Tei bukhuk songno ang khabai kubai koijao joto. Tini football match Uttor Gilatoli bai. Hwnkhe norok bomo hai confidence tong tini final khela o. Tei special guest rok. Bomo. Nini players rok borok nasing tongo. Nini sujui khorang khwnai sak jora twi borok ma thangna manglak. Tei tini no match no naithok khe porichalona khaina bagwi norok bo hai hai koyo. Mato, mato joto no thangbai di koyo. Jara players tongnai rok. Hwnkhe chwng tabuk logi logi wnglai tongo. Naithok khe chengkharina bagwi borokno khabai kubai koyo. Jabed, Nelson, Hamid, Ranu, Swkang, Bishal, Abhi, tei Bomit. Program khai phaio. Boni pore hai nai hospital o haplaiwi. Tripura Premier League ready wngdi, 3 lakh taka. Chini Mungia kami o haino kaisa team thangna nanganai, bujile? Maikong, Jesia, Simon, Rakesh, Boyan, Robi, Kiran, David, David. Good defense. Bising se khitaro nang bisingo. International thang tingga tam tam ba. Maka, maka. Yang hade, yang hade. Jia yang hade. Hade, hade, hade. Dade, dade. Dade. Are star ke lek. Oro khe bottam phol, phol ribo, ribo, yak tisa khai. Abi chati siri kha bo. Ha? Ha? Sabas! Bakha! Nice one! Live bot! Kaislo, kaislo. Risi de, bela keri. Wow. Mat mat thwngya. Chini raja mari mari thwngya. Oi, tagalo, tagalo, oi, tagalo. Eh, bareng, bareng, doro. Bol thangna rok sing kha ba team se bro. Uri song abo uri. Manga, manga, manga. Okay. Oro Kwkhrang Party Uttor Gilatoli ni team rok goal kaisa rijak. Ang a goal no nongno phunukmaliya, ang aphuru kisa baire thang tongwi. Hwnkhe borok goal kaisa rijak Uttor Gilatoli team rok. Hwnkhe tak time simi nailai tong suo, bwswk time agunani. Bandage nagar kisa. Hwnkhe tini chini Gilatoli area ni final jiti thangkha. Chwng nailai sinai chini Gilatoli area champion wngkha, chini Gilatoli ni team champion wngkha. Hwnkhe ayang tamo Twi Kormo team, borok wngkha second champion wngkha, borok pailiya. Kwraksa bisingo chwng kok kisa salainai. Bubagra tongo. Ni birthday no twiwi bo kok sakha. Chwrairokni thani tamo chini narwai sai khwnarinai. Ang puilano koinai kok nana bagwi chini senior leader. Kwbangma rwgwi, kwbangma sal rwgwi borok sacrifice khai tongkha dophani bagwi. Social worker tei ex headmaster mwchang Ranjit Debbarma sir-no. Chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikyani 43tomo Maharajani 43 achaima salno kitingwi Mungiakami Tipra Motha bai lualijak tinini o Vice Chairman, YTF ni chini adongrok, chini joto Village Committee ni Chairman, Member, Zonal ni Member, tei thwngphainai, tei naiphainai, jotono no bubagrani. Kisa asuk rang dei. Gilatoli! Gilatoli! Area champion wngkha. Chwng nai yakoi championship langwi thalai tongo tabuk, khela rok paiwi. Chini Gilatoli team paikha, champion wngkha. Hwnkhe chwng tak champion wngwi thalai tongo. Team rok phai tongo ayang o. Hwnkhe chwng nai tongdi norok ani Kokborok Naithok TV, hwnkhe norok ani channel no kwtal hwnkha hwnkhe subscribe khai di, like khai di, bell icon sindi. Ang video kwtal khe nukna bagwi. Hwnkhe so tini ni video hwnkha hwnkhe chwng chini Uttor Gilatoli ni team football thwngmani. Phai tongo naidi norok, obo chini team no. Hwnkhe obo chini team no, oro jitinai rok gari khungsa thang tongkha. Iko oro gari khungsa thang tongkha. Team rok, chini ayangni Uttor Gilatoli ni team rok champion rok phailai tongo. Bong yago manwi rok twi phailai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi. Ani Kokborok Naithok TV channel no naidi, subscribe khaidi, bell icon sindi, subscribe khaidi. Thalai tongo. Hwnkhe thalai tongo. Championship rok mo jotono phai tongo. Hwnkhe chwng tang nogo thalai tongo. Hwnkhe nogo thanglai bwswk enjoy wngno saimaya kho. Hwnkhe chwng tang nogo thalai tongo. Gari o masa masa kalai tongo tabuk. Obo jotono championship rok. Paikha, paikha. Paikha, hwnkhe tabuk. Paikha, paikha. Jotono paijak se, je paijak rok phai tongo. Gari o. Hwnkhe obo trophy man phaijak se. Phai tongo. Bike o. Hwnkhe joto last o final, chwng final jitilai phailai tongo. Tini final team jitiwi bahai ma tongo sai khna. Bwkha to tam sanani, tong tongmwtwi jaga hin kwrwi kebo baksanani. Mo to tinang tam helicopter ma twi so aswk tongthok kha. Acha. Tang hwnkhe mo. Chalo, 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 chalo. Hwnkhe jine mo khe goli. Bo bahut save khai kha plus. Bini chehara je naithok, bini abo gun borikha, tei bini thwngma basong gun borikha. Ang sana to bithaliya, chera ekdom pure khe thwngkha, mo tai ko sinang tini phungtao tam bising ha bi tangnai, mo goli nai. Bini bono ang belai hamjakha, bono kha chini team no tini kwrak bai, chini hambai. Hwnkhe je ani Kokborok Naithok TV channel nai tongnai rok subscribe khaidi, like khaidi. Hwnkhe tini ni vlog wngkha chwng football thwngwi champion wngmani, obono chwng thalai tongo tabuk. Champion! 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 Guys, o chwng tini Gilatoli team champion wngwi khub tongthok tongthok phai tongo. Norok naidi. Hinkhe ani Kokborok Naithok TV no subscribe khaidi, like khaidi, bell icon sidi. Bike tang kom hai thang se. Champion! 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 Gilatoli champion, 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 champion. Champion, champion! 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 Hey! Gilatoli champion! Champion! Gilatoli champion! Champion, champion! Gilatoli champion! Champion! Gilatoli champion! Gilatoli champion! Gilatoli champion! Gilatoli champion! Champion, champion! Champion, champion! Nem, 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 nem. Nem, nem. Champion, champion, champion. Champion, champion. Woo! Champion, champion. Champion, champion. Champion, champion. Champion, champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Batai phano chwngbai. Hai, hai. Are Gilatoli champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Are Gilatoli champion. Champion, champion. Champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion, champion. Champion, Gilatoli champion. Champion, champion. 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 Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Oi, pathakna ba. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion, champion. Gilatoli champion. Champion! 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 Gilatoli champion! Gilatoli champion! Champion! Gilatoli champion! Champion, champion! Gilatoli champion! Champion, champion! Gilatoli champion! Champion, champion! Guys, Gilatoli champion! Sini light rok kisa kamo chaliya. Taisa next o.